Hnub no mus lam hav zoov pom ib lub hub, lub hub txawv tag, txawv heev os. Mas nyob deb heev thiab, nyob deb heev thiab. Lub no mas mus ib hnub ob tog tsaus thiaj txog thiab. Ho tej yog poob pob los yog zoo ib ntsis ces ib ntsej muag dub tag, tag tib to no mas. Tuaj peb khawb nyiaj, khawb ib lub hub nyob no. Tuaj peb khawb nyiaj ib hub nyiaj tom no. Ib lub hub nyob no las. Ib lub hub tiag hos. Seb qhov kheev kub mas tawg xwb. Tiag. Ua zoo maj mam xauj tsam ib ntsis ho yog nyiaj tej ces xeb xeb. Tej no thaum Hmoob khiav tawg rau. Poob pob, poob pob tsam ib ntsis tawg tej ces peb ntsej muag dub tag. Ib lub hub tiag tiag ho niam dag. Tab lawv muab tsoo tawg lawm. Tsis yog nws tawg nws poob hauv ko. Ntoo vau los poob los khob tawg na. Niam lawv faus lub niag qab, lub niag hau, lub niag hau tuaj hauv no. Lauj kiag los na. Hlais kuv. Yog lub no yog hub nyiaj los yog hub tuag na. No lawv faus pob txha tuag yus. Lawv faus mas yeej tseem ceeb xwb, tsob ntoo no thiaj zov. Ntoo no qhua tas. Tsob ntoo qhua zas. Vam maj mam ib ntsis tau tsheej kaj no ho. Tsheej kaj nyiaj. Tias pom lawv khawb hauv ko lawv khawb tej lub, tej lub, tej lub kheej kheej no na mog. Khawb mam na. Yog mas khawb peb tsis haj tsis mas yog tej thaum mas yeej nyob xyaw cov av no los no muaj tej lub tej lub kheej kheej thooj thaum suav leej cov suav leej khaws mas tiag. Thiab tej kaj tej kaj. Nej saib na. Cov no twb txhib niaj puas xyoo lub no twb. Hnub no peb khawb twb los ncaj tib lub hub no lawm kiag nyiaj mas yog peb cov yawg txom nyem no ces ntshe tej peb tau zoo khawb na kom no tuaj peb dawj na. Neeg faus los yog dab faus ne. Ncau nyob hauv qab nyob saud mas tsis paub. Ntshe dab faus dab tsis paub faus. Neeg faus dab faus cas. No ntshe thaum nyob pem tej dov toj los na no ka. Dov toj mas nws dov nram tej ne. Tej av no muaj neeg txhoj cas. Cov no paub tej, tej no ntshe yeej yog lawv faus nyiaj mas khiav tsis yeej lawv faus nyiaj. Hais li no, peb khawb li no peb khawb nyiaj khawb kub xwb. Tej nyiaj dhau qhov lawv faus ntxeev tiag, rov no mas nyiaj mus tob hauv lawm. Lub qab lub hau poob. Muab lub thawb thau kiag los khawb kiag hauv qab zog seb mas. Khawb nram no tuaj ho. Nyiaj hnyav nyiaj plaub hau ne yog. Khawb nram no tuaj ho. Txiav kiag rab pas no mas. Khawb tsam laj laj tuaj txog ib zaug. Tab sis mas neb nco ntsoov txhob tsuj kuv ob tug vaj txhov pem neb os, kuv muab koj nyob tom ko lawm. Lub no mas xyov puas muaj nyiaj hauv los tsis muaj. Lub nyiaj lub kub, lub nyiaj lub kub. Kuv pom na, kuv los txog ntawd pom tib niag, kuv los txog no kuv haj cov luam kiag kuv sab tes tiag nkaus no kuv ntsia zoo no ua. Tej hmoov phem los hmoov zoo, nej no ntshe nws hmoov phem xwb, tsis muaj nyiaj hauv ho. Yog lawv faus rov quav no kom nyiaj txhob cig no yog. Sib ntsib dua ib pliag nawb. Khuv xim kawg peb cov yawg txom nyem no pom tib lub niag khaub fub tsis muaj thiab. Xaus li no xwb na sawv daws na, xaus li no xwb, tsis muaj nyiaj li. Kwv tij Hmoob lub no no, lub no loj tshaj. Lub no mas tau tib niag hub nyiaj no mas ntshe qaus xwb xwb li. Muaj muaj cov dawb dawb, muaj muaj cov dawb dawb no ces tej zaum yog nyiaj xeb noj no.